El motor V12. Estruendoso. La banda sonora. De los 12 cilindros. Saliendo por el tubo de escape. Hoy les traemos algunos de los mejores coches con motor V12 del mundo. Coches con una historia de fondo, un diseño memorable y sobre todo la felicidad que produce su dulce melodía. Esta vez no hay orden cronológico, así que prepárate para la mezcla de sensaciones. Y empezamos con Mercedes. El Mercedes-Maybach S650 es una berlina de lujo equipada con un motor V12 biturbo de 6 litros, generando 621 caballos de fuerza. Este coche ofrece una experiencia de conducción suprema, combinando rendimiento con un confort extraordinario. Su interior es espacioso y opulento, con tecnologías avanzadas y acabados de alta calidad. El S650 redefine el lujo automotriz, ofreciendo una mezcla perfecta de sofisticación, potencia y comodidad. El Lamborghini Diablo. Ser el sucesor del Lamborghini Countach no es fácil, pero el Diablo estuvo a la altura y eso le permitió mantenerse más de una década en el mercado. Fue el primer coche de la marca en superar la barrera de los 320 km/h y su motor V12 de 6 litros es una auténtica maravilla. El Ferrari 812 Superfast es una maravilla de la ingeniería italiana, equipado con un motor V12 de 6.5 litros que genera 789 caballos de fuerza. Su diseño aerodinámico y estilizado garantiza un rendimiento excepcional, alcanzando los 100 km/h en solo 2,9 segundos. Con su avanzada tecnología y características de lujo, el 812 Superfast ofrece una experiencia de conducción inigualable, combinando velocidad, agilidad y elegancia. ¿Y qué decir de su sonido? El Pagani Zonda F. No fue el primer coche de Pagani, pero sí su primer golpe en la mesa, el cual aprovechó todo lo aprendido con el C12. El Zonda F llegó en la década del 2000 con unas cualidades de escándalo, tanto en el apartado estético como en el mecánico. Su V12 provenía de AMG y le permitía contar con unos 650 caballos de potencia que eran más que suficientes para hacerle volar. El BMW M760 Li X-Drive es una berlina deportiva de lujo con un motor V12 biturbo de 6,6 litros, que produce 601 caballos de fuerza. Este modelo combina el rendimiento dinámico con el lujo y la tecnología avanzada de BMW. Su aceleración de 0 a 100 km/h en 3,7 segundos y su tracción total aseguran una experiencia de conducción emocionante. El interior ofrece comodidad y sofisticación, haciendo de este coche una opción excepcional.
El Ferrari Daytona SP3. Se basa en el espectacular LaFerrari, pero este va un poco más allá. Su apariencia es mucho más interesante, con las líneas de la trasera que recuerdan a coches como el Testarossa y una especie de regreso de los faros escamoteables. Lo mejor es su mecánica, que prescinde de la hibridación para volver a los orígenes y rinde 840 caballos. El Lamborghini Aventador. Con su motor V12 de 6,5 litros es un icono del diseño audaz y la ingeniería de alto rendimiento. Genera 730 caballos de fuerza y puede alcanzar los 100 km por hora en menos de 3 segundos. Su chasis de fibra de carbono y su aerodinámica avanzada proporcionan estabilidad y maniobrabilidad. Es una verdadera obra maestra que combina potencia bruta y sofisticación, destacando en el mundo de los superdeportivos. Y nada que decir de sus versiones SV, SVJ y el Ultimae. Y continuamos con Lamborghini. El Lamborghini Centenario celebra el centenario del fundador Ferruccio. Lamborghini, con un motor V12 de 6,5 litros que entrega 759 caballos de fuerza. Este coche de edición limitada destaca por su diseño futurista y su construcción en fibra de carbono. Su rendimiento es impresionante, alcanzando los 100 km por hora en solo 2,8 segundos. El Centenario es una declaración audaz de innovación y potencia, homenajeando la herencia de Lamborghini con un estilo inconfundible. El Bentley Mulsanne es una berlina de lujo que combina refinamiento con potencia. Gracias a su motor V12 biturbo de 6,75 litros, su interior es una obra de arte, con materiales de alta calidad y una atención meticulosa al detalle. Ofrece una experiencia de conducción tranquila y poderosa, con un diseño exterior elegante y clásico. El Mulsanne representa lo mejor del lujo británico, proporcionando comodidad suprema y un rendimiento sobresaliente. El Ferrari GTC 4 Lusso es un gran turismo versátil que une practicidad con el rendimiento de un motor V12 de 6,3 litros, produciendo 680 caballos de fuerza. Su diseño Shooting permite mayor espacio y confort, sin sacrificar la velocidad ni el manejo ágil característico de Ferrari, con tracción en las 4 ruedas y tecnologías avanzadas. El GTC 4 Lusso es perfecto tanto para largos viajes como para una conducción deportiva emocionante. El McLaren F1, creado por McLaren en los años 90, mantuvo durante 12 años el récord del coche de producción más rápido del mundo, así como logró vencer en pruebas como las 24 horas de Le Mans. Una de las razones su motor V12 con 627 caballos de potencia.
El Aston Martin DB Superleggera es un gran turismo que combina lujo y rendimiento. Su motor V12 biturbo de 5,2 litros produce 715 caballos de fuerza, permitiendo una aceleración de 0 a 100 km por hora en 3,4 segundos. Con su diseño elegante y detalles de alta calidad, este coche ofrece una experiencia de conducción refinada y poderosa. Es la encarnación de la excelencia británica en automoción uniendo tradición y tecnología avanzada. El Mercedes-Benz CLK GTR. El campeonato FIA GT estuvo dominado a finales de los años 90 por Mercedes, principalmente gracias a su loco CLK de competición. Es un coche que puede parecer demasiado extremo para las calles, pero se fabricaron 25 unidades para cumplir con la homologación, las cuales cuestan una fortuna ya que es un superdeportivo brutal y exclusivo, con 612 caballos y capaz de alcanzar 320 km por hora. El Pagani Huayra R. Un motor de 12 cilindros en V de 198 kilogramos con 860 caballos de potencia y la posibilidad de llegar a las 9000 revoluciones por minuto. Eso es lo que se encuentra tras los asientos del Pagani Huayra R. Una bestia escandalosa y adictiva que solo podrás disfrutar en circuito. El Lamborghini Miura es uno de los grandes éxitos de Lamborghini y también el primer modelo en ser llamado superdeportivo. Se trata de una leyenda con mayúsculas, un coche que fue capaz en los años 60 de convertirse en el más rápido del mundo al marcar una velocidad máxima de unos 290 km por hora, esto con un motor V12 de unos 350 caballos. El Bugatti EV110 fue una locura para la época, era llamativo y algo ostentoso, así como bastante veloz ya que alcanzaba los 338 km por hora, gracias a sus 560 caballos en el modelo base y 612 caballos en el modelo Super Sport. Esto lo lograba nada menos que un motor V12 con 4 turbos. El Rolls-Royce Phantom es el epítome del lujo automotriz, impulsado por un motor V12 de 6,75 litros que ofrece una conducción suave y potente. Su interior es hecho a mano y presenta materiales de la más alta calidad, ofreciendo un confort inigualable. Con su diseño clásico y tecnología de última generación, el Phantom proporciona una experiencia de conducción que es tanto elegante como majestuosa, manteniendo su estatus como un símbolo de opulencia. El Ferrari Enzo, además de contar con tecnología de la Fórmula 1, se trata de uno de los mejores superdeportivos de la historia, el cual sigue siendo apreciado 21 años después de su concepción. Tenía muchos elementos destacables, pero su motor de 12 cilindros de 660 caballos es uno de los mejores. Comenta cuáles son tus favoritos y no olvides apoyarnos para más vídeos como este.